ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯉꯥꯡꯗ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥ ꯂꯥꯏꯐꯤꯗꯦꯕꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯉꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯅꯃꯥꯏ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯁꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯇꯥꯎ, ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜ꯫ ꯊꯝꯕꯧꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗꯨ ꯋꯥ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯧꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯁꯤꯕꯃꯛꯇꯤ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯣꯏ ꯕꯕꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯔꯥꯠ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯨ? ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯔꯣ ꯀꯞꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯐꯔꯦ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ, ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯪꯁꯥꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ, ꯑꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯔꯣ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯖꯗ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯔꯣꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯕꯗꯅꯥꯝꯒꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯔꯣꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯔꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯊꯔꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯊꯝꯕꯧꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ, ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ? ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ, ꯑꯩꯅ ꯁꯪꯁꯥꯔꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯊꯝꯕꯧꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗ ꯁꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯊꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯏꯇꯥꯎ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯇꯞꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯌꯥꯎꯖꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯌꯦꯡꯖꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯔꯣꯗꯤ ꯃꯤꯠꯀꯤ ꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯔꯦꯞ ꯑꯈꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯍꯧꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ 2-3 ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯧꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯏꯕꯣꯍꯜꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯥꯅꯤ, ꯁꯥ, ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯁꯥ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯏꯕꯣꯍꯜꯕꯨ ꯐꯨꯕꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯆꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯨ ꯇꯍꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯇꯥꯎ, ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯩꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ, ꯊꯔꯣꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅꯅꯤꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ? ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯊꯝꯕꯧ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯕꯣꯍꯜꯕꯨ ꯐꯨꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯔꯣꯁꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜꯕꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯐꯨꯕꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯇꯅꯤꯛꯂꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯕꯨ ꯐꯨꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯣꯍꯜꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯔꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ
Tharobu nungsiba saduna nungaitabagi sakfamda sat phamtharaga Tharobu haipet kongkhatpa saraga toksinaduna machanupabu uningbana ngaurabi sigadabagi pumpham ngaiduna leiribi magi nupi Tharogi ngaksam aduda khupai chetna pairaga met khairami aduga thambongna tawriba ado ibohalnadi loina khanglami aduba hauzik bana leiriba phibam asida mara wa amata hek haige tawrakpa matamda mayam sangduna hekta sechet phuzila ami aduda Tharosu masangak thoksanaba ngamjanaba mapuroibagi makhutuda magi makhutuna thado o haibagi matawgum chetna paisilaga haipet chingthokpani adubu upai leikhidri mapuroibana khupai chetna paisinkhibana maram oiraga aduna maso khangba ngamjada makhung adu amura anirak phiding kauramlaga aroiba sor honkirami matam aduda thambong masado humangna su loiri aduna mana tawribado khangdanabani haiduna magi nupibu konsinduna kapli aduga ibo halso mayam sangduna phubiba duda masado padrak hektari asumna thambong namdana Tharo hatpagi badana madu ibo halda pisinduna madi harauna leirami aduga amukso khangnaragadra haina pakhalai thambo magi nupi laikidre haibagi awaba wakhal khangadra hairaga magi nupi laikidaba asina hena phare khalai aduna machanupa sanatumba busu Tharogi mapamgi myoisingda lorula o haiduna pau pikri hauzikti mahakna ahing taibang khangdana maning makha tamna laigi thoram kaya pangthokli adubu mahakna tawriba thabak adu mamida khoksaba oina thoklami karimata kana famde khanglamdi aduga nakal amadana ichamchamjaba ibo halbusu ngasidi thambobu yamna waraurai aduna karigumba amam angan khairiba achumbatabu pamjaba aranbabu yeknaba oina taibang mapuna mahaktu tasengna leiramba thoklabadi ngasi magi thamoida sakliba mairi asigi maisadi thambogi mafamda maisa phawonbiyu haiduna nijarami aduna hauzati ibo halsi miyamgi miyengda mahak asi mihatpa ama oina urabani mi hatlubagi dandido ibo halna phangba tarami adubu ibo hal matomta amukso waraurai mana karigi damak thambo hoida changningba phawroribano haina aduga ibo halgi imung manungi miyoi singdasto ibo hanna mi halamgani haibasi thajarudi aduna bakoidi sungtha thajaramdi haibadi ibo hal mabuk marayamna tappa nongmata migi mangnanaba tawdaba adugumlaba amaiba amani aduga mahakna phanayamna mahi haiba amaiba oiregasu nongmata mara leitaba kanagumba miyoi amatada mahaki mahi adu sizinakidabani aduna ibo halna mi halamloi haina kayarak makoigi imungna haijaki adubu mahaki imung manungna phanayamna haijarabasu kanana sutabi khidri maramdi numit aduda karigi mahakna maram sadana thambau hoida leiramliba aduge sumathakta phana phatrabasu thambawna magi nupibu karamda thangna thinduna hatkini asamna leiriba leikai adunasu thambawna awaba tariba haido oirabanina achum aran thidana thambawna hairiba wafamsing aduna chumgani haina khalami ibo halna hairiba wafam aduna aranbani ibo halna mana tawruba phatte haiba thabak ado masa kanjanabani haina khankirami madugi matam khara leiraga sana tombaso pungkak sawrpa hauruklami Madi, mama laikhidraba phau menman tajade aduna masu matam khradi mama bu yamna thijarambani adubu mama na magi manakta sunglak lakhidraba adudadi masu hauziti karimata khandabagumna tawrami aduna magi thamoidage so mama bu tamna kauthokpa horakli aduga mahakso mapa thambogi mataw ase uraga yamdi hainajadi adubu hainadi haidunasu kadaida satuna leirugani aduna mamagi mapamdagi loba laktru phawbadi mapagi nakta leba tarami asumna ngasidi ibo halso mapunchi supa kaisum sangda leba taki matam aduda ibo halgi nupina magi nupa landi haibado khangbanina magi nupagi mabukningbo yamna thenjin birami moi mapa nahangna kaisum sangda punsi supa leirabaso nangina haidudi mangan biyadi aduna nahangna kaisum sangda leirabaso nangina hisingdo Sijinaduna mabuk phatraba nangina taw thambawgi mathakta lamun khumgadabani madugi matung Tharogi mapam lamdamgi mama mapa laktuna sanatombagi mapu mabel hoida sanatombabu makhoigi manakta lehanduna lairik laisu tamduna leijarasunu haiduna puraga chatki aduna hauzikti thambawso amuka hena maning makha tamba haibado oiri
Asumna chahi taren mu housing kraba matungda lekai gi miyoi kayana thambogi maong matu asi asum chingnaba hengalai aduna thambobu senerasi haiduna warep narami aduna thambogi matungda aronbe mi thadoktuna thambobu chatpa mafam khudingda makoi su satuna thambona kari tawribage haibadu yangsalami adubu thambodi masado khangjaramdi madugi matung ibohalgi nupi adu thambo hoigi lekai da laktuna tharo lekhidaba numit adugi thokiba thodok pumba wari lirami asumna tawbadagi haujukti ibohal mara leite haiba khangba ngamlakhi aduna lekai duda leiba mioisa kayana ibohal bu thadok pinaba haijarami asumna ibohal matam khara kaisum sangda leirurabaso mahal haujukti mayumda amuk thorakli aduga lekai gi mioising aduna thambobu amuk kaisum sangda phajinduna thamnabagi thorang tawrakpa matam aduda lebaki achou asang wayalgi chukli pairiba angam athau singi mafamda ibohalna haizaduna ibohalgi manakta chatlan khidri matam aduda ibohalgi saktam ado he yingbada kiba ama yawi maramdi mak thambogi mathakta lamon khumningbana ngaurabani aduda thambogi matam yorakle haina khalami asunda numi khreni haukraba matongda ibohaldo ngasisu thambo hoida lakli adubu leiramliba yumgi phibam adudi yam honglamni matam amada tharona leiringai matam adudadi imung ase yam taru tanan khibani adubu ngasidi napi singna mayam aduna isong songjiladuna leirami aduga ibohal su masada agi tujung amati yauduna sumang aduda leplaga thambobu kaurei thambo aigi nushiraba maro negina taw ibohal laene aine kauribase tarabadi mapanda mutu tholo wahi asi harega ibohal mathwai chakna leptuna leiri aduga thamboso ibohalgi khonjala du tabada ngaglap tawna mapanda tholei aduga ibohal ubada chap leptuna leirami adugumlaba thambogi mataw aduda ibohal so karemnebagi maongda nofet tawrega hairi he ita khari tawre ai buraga kawgani haiba kawbu makhai yingduna leiribasiba hauji phawa aibu warauribrane thamo yamna sauna hairei nang sida kaido balakpano yam thuna sakro jaro mi hatpa ngamba nangdi aigi morum nate nasakto yengdi jakro matam aduda ibohaldi sakfam ikai kaidana asawagi mami machet ama phau udada khumlai ita nangdi philam kungge kum natragana drama yawgi haigrasu yaw asuk haina sanabasidi amuktabu thaineraktrine aigi punsida thamboso ibohalgi karebnaba wangang do taraga hairei yare swaise nangi choiro lompham nati adunane aina fajana haringa sida nang yum asidagi halngro natrabadi aina wahiyado haiba loidringai ibohal khojal thokna hairei aduga natrabadi aibu kaidawigi haibano itaw thamba ibohal sa hairei yamgi ita ai chatloragi ado nangdi khar seksina leibatam karigumba nahagna seksina batanja yaurlabadine ibohal aigi khuta soidana siba haibse kahogunu asi hairamlaga ibohal mayumda hankri adubu ibohalgi mataw ase thambogi mafamdadi yamna ka hena sauningba haibado oirami aduna masado haifam khangdana ibohalna sakhiba maikedo yingduna lehori adugi matungda ibohal so mayum yauraktuna magi kare sanglai aduga mapunsigi amukta mingonda laitin thajinba kihanba khanganba haijadaba ibohaldo ngasidi maksu lai sanabagi mapot masai kaya ama magi kada pusinduna thamlaga magi nupida asomna hairei tabra aine unaba mila abaso ai leite haina kumu ngasi ahing nongai simadine magi thambo haiba mu phatkhidraba nupa ado laknagi mahana ise kanano haiba khangdra male aduna ngasidi ibohal aise kanano haiba matik khangangi aibu kaya da laksakhiba aina makhoigi imungbu phahaningduna makhoibu kadbigi khanduna chatlurega aibu mihat patahan khiba nupi nang sumuna taw thambongna magi nupi tharoldo thangla thinduna hat khibani aigi mitane ngasi sune numit khudingine sangsang uduna leribani matam aduda upai leitraba tharona machabu nupabu aroibo oina amuktang ujage haidba phau thambongna ne uhonkhidabani
Madugi Muda, Sigada Miku Amatang Gaidaba Matam, Adudane, Makori do Mitun Hato Kiban. Adunane Tambo say, Ibo Halgi Mamitadi, Sa Makal Amo in Udibani. Aduna Tambo had Bahibase, Ibo Halgi Pandamni. Asunan made Adugi no made Ange Matamda, Amaba Ibo Halna, a paper like Honkara Pekat Luriga, Magikagi Lai Sanafam Aduna Tammi. Adugi Matung Amaiba Ibo Halna, Mana Pek Duna, Tamliba a paper like home adu, Migi Mitam Amasaba Horagli. Asunang Heki Matunda Ibo Halna, Migi Mitam ado Saba Loiragli, Mahagna Sariba, Migi Mitam ado, Mioiba Amagi Masada Hakadaba, Kat Kudimak, Amatisita than Haplami, Kongbi, Kongno, Naiduna, Kutki Kusasing Kaidoptuna, Meet, Nakong Natun Haidiba Sing Asi, Amata Watan Sarami. Taibang Mioiba Amagumna, Sumnatangi, Tawai Hapti Haibakantani. Asumna, Mamang Tuna Singba, Litlam Gaidana, Ayat Apum, Yet Laba Matunda, Mitam Ado, Lalaton Amagi, Matak the Tanami. Aduki Matung, La Ahing Bakara Amasu, Manak to the Tanami. Aduga, Koiru Kara Amasu, Manak the Tanami. Asumna, Leibaki Mitam Ado, Saba Loikraba Matunda Ibo Halna Amu, Manak the Laiba Koiru Aduna, Migi Mamit Amasu Sarami. Ibo Haldomana Sariba, Migi Mamisting Ado, Saba Matamda, Soikidra Haina so Yamna Pakatami. Adubu, Mahana Magi Gurubu, Jetna Mabooking the Taguna Duna Saki Bana, Mayam Oidaga, Asoy Aran Yaudina, Ahanagi Matogo, Kongbe Kongnau Amadi, Makot Masa, Pansinduna Koirugi, Mitam Adusto, Saba Loikirami. Asamna Mitam Aniado, Lalaton Amamamda, Matakta Tungat, Tamlaga, Matung Tawai Mami Haplam Daiki, Matam Yorakli. Aduga Somdaso, Tambo Wado Mana Lady Baka, Adugi Manung the Famlaga, Anga Wadona Masinado, Burum Solami. Madugi Miku Adura Ikang Kangodana. Tambona Lady Ba, Yum Adugi Akoibada. Mina Nikangdi, Sana Nikangdi Kuchin Chenbagi Makonda, Dung Lauba, Makon Kaya Ambapuknin Lami. Matamadura Tamboso, Madutana Tana, Tasina the Duna, Magita from Topodo Toduna Lady. Adubu Miku Krege Matungadi, Tambogi, Yumbatakta. Lestring Saibagi Makol, Haibadi, Dry Jaslapagi Makul Sutara Ami. Matam Aduda Tambo, Mana Lai Kodam Libado Chap Leblaga, Mamit Ado Tapna Pangtore E. Aduga Somdaso Ibo Haldo, Mamit Ushinduna Famlaga, Magi he Mamang Aduda, Maigi Puzato Rami. Aduga Somdaso, Tambo Wado Masado Yamna Kiba Power E. Aduna, Masina Kanano, Eko Yena Kada, Jaliba Ado, Aduga Amokso, Lestring Sariba Ado Kanano Haduna, Matomda Ka Adugi Manungda, Koilau Lauduna Hanglami. Asumna, Nasidi Tambo Masado, Yamna Kiba Power Lami. Madugi Matam Aduda, Magi Maru Ibo Halgi Satam Malaba, Nupa Amagi, Sabalda, Tambogi Mamangda, Mamisami Leptuna Ladybada Urei. Madu Ubada Tambodo, Karangam the Hanglai. Nang Nangarano, Ibo Hala, Nawapams the Kitubalapano. Adubu Mana Uriba, Ibo Halgi Satam Malaba Nupa Aduna de Karesu Kumla Kidri. Matam Adu Tambo Yamna Kina, Makomodu Tabatama Tanglaga, Ibo Halgi Manak the Sangsin Bahore E. Matam Aduda Tambogi Matungumdagi, Maginupi Tarona, Goropagi Konjalda, Asam Hire E. Moy Baba, Nang Hausiti Aile Trabanina, Imusida, Naning Nakatamna, Lai Sanarabanatra. Nang Naning Tungam Lanine. Aibu Halaga, Nangi Apamba Kuding, Pangtok Labani City. Ahile Trabanina, Nanga Toba Tabakta, yet Pina Bakana Sularam Leroy. Ado, Moy Baba, Nang Nomadi, Lanja Trapa Ibuna Kutbanga had Kibagi Papto, so I did a Pumadico. Ajale, Moy Baba. Asana Tarodo, Hina Kabla E. Hayali Bowahido Tabla Tambowado, Matungla Sating Lay, Adobakana Solaram Drink. Adam Nangaksana Duna Lading I give me cup Aduda, Ibo Halgi Konjalda Amu, Asam Hire E. Itaw Tambo, Nasidi Maliam Asida, Nangodagi Hena Pangba, Midi, Ani Sudri, Aduna Sidi, Nanga Taujaruba Tabaki Mahido, Nanga Pangba Tabani. Why is the Hiraba Matung the Ibo Hal Konjal Tona Nola E? Asumna, Tamboki Nakunda, Maginupi Taro Amadi, Ibo Halgi Konjana, Akak Aragumda,
ka ado puknin nalnkri matam aduda thambau ado taba ngamdraju makhut anido thangatuna magi nakok arido chejet mesinduna hotnajai asumna lihaki matungda thambau do mamit tamna panglai aduga magi ka gi akoibado koilei leiduri yenglai aduba handamukti kana amata leiba uramdri aduga karigumba amatagi makholsu takhidri aduna masu tapna hogotuna mana ngasai lai khoiramba matamda sizina khiba polam sing ado lisinba horai aduga matomta sukhali ngasigi numit asida mana ukhiba takhiba sing ado asengbara aranmra haina adubu masu wakalado khanfam mama khangdi matau karamna sikraba magi nupi tharodo amuk hingduna leiba haunadi aduga amuksu mana ukhiba ibo halgi saktam adu kanan oirigadaba asumna wakaldo khana khana numitu thambu mamit kakla amatasu isinba yadana leikhirami asumna miku khragi matungdasu nongdungan khri aduga nakan amadana ibo haldo mana tawriba thabak adu mahayale khalladuna magi thamoidi yamna nungaiba amadi forami asumna nomanini amasu haujin khri asumna ibo halnasu numit khudingi thambogi imungda laibut thajinduna somtamnaba hauраklabada ngasidi thambokso imung aduda leiba ngamlaktri aduga mahakna su khangli madudi magi imung sida oirakliba phibam amadi maong matau asi magi marup ibo halna soidana oirangani haibasi aduba thamba haujiktada ningamdaba phaurai migi mangne naba silubra haibabu misa sisano khalaga isasi haibado magi mafamda thokleri aduna haujikti thambau magi machanupabu yamna nungsiba phaurai asumna thambau do leikai gi miyamnasu magi phatraba thabak singa do khanglakpadagi thambau busu masana tawjuruba phataba thabak adugi maheidi masana phangjasanu haina khalladuna thambau leikai adudagi su tanthok panatana magi mayum ingkhol mai thaduna tanthokrasi haiduna leikai aduda leiriba ahalsing na kharada hairami asumna numit adugi ahingadu thambau wakhan nungai mandabadagi mapalomda tholaklaga magi nupibu nungsingduna kappa horai matam amada magi nupina mana tawriba thabak ado tawgoino haina kayara khamjakhibani adubu thambogi khanthabangamdraba wakhal aduna mairam oiraga tawhedraba thabak kaya se tawki aduda sunatana mara leitrabi magi nupi tharobusu masamaki makhona khawri mekhaiduna hatkibani aduna mapunsigi kokpangamlaroidaba pap kaya ase khanjaluraga thambau hingduna leiba pamlaktri mahakna nahan makai tawjakhiba thabak adugi mahai oina ngasi phawbada magi kari kanaba phangkhrabage haiduna matomta wahang kaya hangli aduga magi miludagi peso khamba yada mapi adu tapna tapna taraduna machanupabu kauraduna hairai ipagi sanatomba ngasidi ipane mikap thoglatli ithantagi oiba sangsarda aina hingi khalubu adubu hingba haiba asida itomtagi oiba sangsar hingba yadrene ngasidi ipana namana chabu yamna duksiba phawrole ipa lankri ipagi ipungo asana thambau wakhal yamna nungaitana famduna leringai mikop aduda kangdondagi khanghaudana thambaugi mamangda musin muraba miyoi ama famduna lerami adu ubada thambau du maswada swai lauba amaga loinana khonjal thokna hanglai nanganano matam aduda kana sopa kumpira khidri aduna thambau yamna pakhana famlambadagi phuk hogalai matam aduda magi mamangda famduna leiriba nupagi saban manba musin muba miyoi aduso phuk hogalai matam aduda thambau amukka su khangladuna hanglai nanganano adubo hanta mukso pakhum kari mata pirakhidi aduna thambau adu makung adu tunglomda handuna thangba haurai matam aduda musin muba miyoi aduso tamatana changsinba haurai asama thambau yamna kina chenchen khiba matam aduda ikhang khangaudana magi mamangda lepliba musin muba miyoi aduna haira ami thambau nang naibu khangdriba kaigino aini nangi nasagi namini aduna nasada nasana hanjin khangjariba natra asi haidana nolai matam aduda thambau humang kangba haurakli aduna masado thak nikna nate nang aigi minate nanganano hayo nanganano asana thambau numit aduda masagi mamida hanjin khanglaba tungda masado men man tadana imung lomda sanglai
Matam aduda ibuhalna asomdagi kablakpa mahegi tel aduga mapa chanakiduna thambaugi masada panduda ngihaktangni masadu mathong maram menman tadana leimai aduda tharo olamlaga aroiba matam oikhirami. Matang asida ngasigadi wari asi lojeri hayeng amu wari asigi makha amu pudun laksagi. Narrator ehangna wari si pathok saba matamda soikilan kiba kya amu yaurabusu mayamna puchal chawnanga piram.